Tuchun hi Thlarau rawl ti kha tlangtar ka duh i spiritual food thlarau rawl kha tlangtar ka duh i Bible cacang ka khin ka ṭial lo natein pakhat te ka hun rel ta duhmi um i cucu thlarau rawl he kum thong hnih le kum 20 le kum li chung kan kal lainak ah thlarau rawl he pehtlai in tlangtar chungah kan luhhnawh chih dingmi Bible cacang ka hun rel chih duhmi hi Joshua a ngan pakhat Joshua a ngan pakhat chungta kha a hung si lai. A hme pasarih in rel hram ka thawk lai. Moses ka sal nih nawl an pekmi phungbia vialte ningin ralring tein tuah awkah a ṭhawn bel ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Khuazeika na kalnak hmanh ah khua-awng na pemh nakhnga orh lei ah siseh, keh lei ah siseh, i mer hlah. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khua-awng na tong lai. Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Thla kan cam ta lai. Bawipa kan Pathian, tuchun thluachuah na kan pek i kan sual kan palh, kan tlamtlin lonak, kan chambaunak, kan derthawmnak rel cawk lo chungin Bawipa kan phu kan tawk loin thluachuah na kan pek, na ke hram rat in na bia le na hla in pekchannak in thlacamnak in thlarau tirawl na kan hrawmh caah kan i lawm. Tuchun ah kan dihlak hin thlarau tirawl tlangtar in na bia hrawmṭi dingin kan i tim. Bawipa, na aw kan theiter ko, na biatak kan pemter law, a chimtu, a ngaitu kan dihlak nunnak hin na sunparnak langter hram ko tiah kan in sawm. Kan caan kan nunnak na kut ah kan chan ṭhan. Nangmah sunparnak ca kan hmang hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. U le nau hna, tuchun hi Bawipa nih a kan pekmi ni sunglawi a si. Ni thar ni, ni sunglawi a si. Kanmah thazaang aa tel hrimhrim lo, kanmah ṭhawnnak aa tel hrimhrim lo. Bawipa thawngin a si. Hi thlarau rawl kan hun ti tikah hin tampi nih cun nan ruah cia ko lai. Thlarau rawl cu zei hi A zei taktak hi dah a si ti hi tampi chim a hau lo. Kan ruah cia dih ko. Hihi thlarau rawl si, hihi taksa rawl si ti cu kan ruah cia dih ko. Thlarau rawl a um bantukin taksa rawl chinchin cu taksa rawl um lo ahcun hi vialte minung hi kan chuak kho lai lo cu mu. Kan chuak kho lai lo. Taksa kan si caah taksa rawl kan herh bak. Na ei caah maw na nun, na nun caah dah na ei ti hi i hal usih law a fiang ngai ko. Kan nun caah kan ei ko. Nung hlah usih law kan ei kho lai lo cu mu. Kan nun caah kan thaw te kan chuah caah kan eimi si. Ei hlah law na nung kho ve huai lai lo. Na thi ve huai ko lai. Ei hlah law ni 40 ni 50 tiang cu na nung kho ko lai. Ti din zong kha ei ah ruah si ko sih mu mah tiang cu si huai lo. Ni sarih tiang khi minung hi ti din lo in um khawh si lo an ti. Ni sarih tiang. Sihmanhsehlaw ti din ahcun ni 40 tiang kha fawi tein na um kho ko. Taksa nih hin rawl a rak herh bak ve ko. Kan ei lo ahcun kan thi ko lai i cucaah cun na nunnak hnga i cheih ko ne, fakpi in i cheih ko. Na ei tawnmi hi khuaruahhar taktak an si. Ngandamnak ca cun khi pawl khi nan ei ko i mah ei din lawnglawng khi ma ruat lai u cih. Khika i tiva kalmi pawl zong khi nan taksa rawl si ve ko khi. Taksa diriamnak caah nan tuahmi si ko. Hmanthlak pathum pali ka lak len i permission ka lak i ka lak kho lo. Ka thaw taktak in a ṭhuami pawl kha zaangfahnak tein ka langhter ko lai ka ti i permission ka lak i ka lak kho lo i cucaah cun ka delete ṭhan. Ka delete ṭhan i Simon pa voksa eimi tu kha kan ka chuah lai ka ti na tein nan cil chuak dih sual lai ka ti i kan zaangfah hna. Keimah ka ṭhu i ka ei cang ahcun ka ei hlan ah khin ka fale pawl kha zaangfahnak te rawl ei cang u law ka ti ka fial lengmang hna i ka fial kho hna lo. Keimah selo ka ei ka ti ka hung ṭhut cang ahcun an ka zo an ka zo i ka pa ka ei ve lai an ti cang. Van ṭhat ka ti ka suah piak hna i keimah nak tam deuh an ei. A ruang cu Bawipa nih a ka zaangfah i kaa thaw taktak in ka ṭhua khawh. Minung cu ka langhter ngam ti lo. Ka ṭih cang i an ka sik sual lai ka ti. Cucaah cun nifatin te kan rawl ei mi lawng khi si lo, taksa rawl kum Christmas ni maw si kum thar ni hrawnghrang ah khan Facebook ka zoh i chungkhar in a lam len mi kan tampi kan hmu hna. Aze mei revival hla maw tla ka ti i an hla chuahmi le ka ngai i phundang si huai. Lam taktak le an i check taktak. An lam ṭhat ning hi khuaruahhar si. Mei hi thlarau rawl ma si taksa rawl ka ti ka vun tuak i an hla chuahmi hna kha ka hun ngai i ah mei hi taksa rawl pei si hi ka hun ti i taksa ma zong kha a herh ve ko. Zeicahtiah khati nan lam tikah cun nan thlan hna chuak cu mu nan kut nan ke hna kha exercise an hun tuah i ṭha ngai. Thinlung zong kha ṭemṭawnnak vialte zong kha a poih i a nuam ngai. Taksa rawl kan tong cu a hau ve ko. Amah belte taksa rawl bantuk phun in kan kan thluak kan lung kan kan thluak ah a lut i phundang in a kalter tawntu khi cu hrial a ṭha ko. Hrial ṭha ko. Taksa rawl si hmanhseh a bik in dinmi pawl khi upa a ei kan timi pawl khi upa a ei pawl khi cu taksa rawl si hmanhsehlaw kan hrial ah a ṭha ko. Rawl chinchin ahcun kan phan hmasa lio khan sangapa nih voksa hi cu tong hlah u a me ta voksa a kan ṭhihphaih lengmang i kan tong ngam cheukhat nih cun a hmai ahcun kan ei ngam lo. Atu ahcun a me ta nakin voksa ṭha deuh ṭhan ee a kan ti ṭhan i vei thatho taktak in kan ei cang. Kan thatho ngai kan ṭi ti lo. Voksa um pawl khan cu ho man sang pan ti ngam ti lo. A meta belte kha ei rau a ti hi. A meta hi ṭi nung deuh a ti hi. Nan ti cio kha. Nan ti cio. Taksa rawl caah a biapi ngai ve, a biapi tuk ve. Ei lo cu kan um kho ve bak lo cu mu. Kan um kho ve bak lo. Kan taksa diriamnak ding caah. Tampi kan tuah a phunphun. He chet tiah kan lam len. He chet tiah ram hna kan vai. Ram a vaimi pawl kha an der dih an ti. Nangmah zong ram vai ve an ka ti i ka ngamh lo. Phundang in ka der khawh nakhnga cu tuah kaa zuam ve ko lai. Cucaah u le nau hna, ramvaih zong kha zaangfahnak tein ngol cang u tiah kan sawm hna. Nan duh tuk ko natein a nuam tuk ko bu ah, nan seu in sat tuk ko bu ah, kan chairman pa nih cun Laitlang ram vai tukmi si ka cu ka vai duh a ka lem sual lai ka ti i kaa sum bak a ti. Kaa sum bak ti. Lem a hmang rua, ramvaih kha lem hmang rua. Pum nih le biakinn nih le phanh bal lo, ramvaih nih le ṭhawng taktak ti khi cu kan i kaih ti lo. Bawipa zong aa lawm lai lo tiah ka ruah. Cucaah cun ram a vaimi vialte khi nan um huai lo ka hin. Nan um huai lo. Ram online tal in an rang hnga dik maw? Ka zum ve huai lo. Ka zum ve huai lo. Ramvaih hmangmi vialte kha zaangfahnak tein i sumbang ko usih. Nichiar te zarhchiar te ramvaih caan in na vaih lengmang mi kha zaangfahnak tein i sumbang ko. Inn ah meithal naa chiahmi kha zaangfahnak tein ṭhawl ko. Na paw cu a ṭam hlei lai lo. Mual na phaw hlei lai lo. Ka ṭih taktak. Cucaah inn ah meithal aa chiahmi vialte, pistol meithal mete aa chiahmi vialte kha zaangfahnak tein nan himnak si hlei lo. Voi tam nawn ka chim cang. Safety nan ti cu kanmah protection ca nan ti, safety nan ti i nan i chiah. Kan fale cheukhat an motor chungah meithal palek nih an tlaih pah lengmang hna. Kanmah fale cu nan i tel lai cu ka zum lo i nan i tel sual si ahcun zaangfahnak tein ngol u. Mah khakha taksa diriamnak si. A herh lomi kan tuah. A herh lomi kan tuah. Kan taksa kan thinlung kan diriamnak caah kan tuahmi si a kan bawm lo. Mei, na, na motor cungah meithal nai chiah ruangah na him hlei lai lo. Na inn ah nangmah safety caah nangmah i khamnak caah meithal nai chiah zongah na him hlei lai lo. Ṭihnung deuhnak si. Ṭihnung deuhnak si. Mifir pa nih miṭhalo pa nih inn a ra i nangmah harnak in pek in keimah harnak petu si tiah na kah i nangmah himnak caah na kah sual na meithal na hman sual ahcun let hra in a kir lai ti hi philh lo ding si. Philh lo ding. Cucaah u le nau hna, na taksa, na thinlung, na pum himnak caah diriamnak caah ramvai le tiva kal le surche tiva kal ti pawl kha i sum usih. I herh lo. Mah i na tuah lo ruangah khan i na um har tuk in um hle lai lo. Mah ruangah khan na paw zong khim deuh hle lai lo i na chungkhar tlam a tling deuh hle lai lo. Harnak deuh tu si. Mah ruangah khan ka chim bal cang. Hi ti ram nan vaih ruangah state dang ah a court tiang ka phan ve hi. State dang bak ah court le ka kal ve hi. Herh lomi in court nan ka kalter cu. Nan dihlak cu si ve lo e. Meithal aa tlaimi pakhat ni ruang a si ko cu. Cucaah u le nau hna, kan taksa, kan thinlung diriamnak, taksa rawl, kan i sum khawh chung i sum ko usih law Bawipa nih a kan zaangfah ko lai, kan zaangfah ko lai. Kan caah a herh tuk lomi le a kan bawm tuk lomi, san a tlai tuk lomi kan tuah ruangah chungkhar buainak zong chuak kho i nangmah lila zong na nunnak donghnak zong a chuak khomi si. Motor cu mong lo awk ṭha lo. Motor accident ka ti ruangah motor ka mong lai lo, motor ka ci lai lo ti cu a si kho huai lo. Meithal cu a ngah, nai chia lo a ngah mi si. Motor cu accident ka tong sual lai, ka khong sual lai, ka mong lai lo, motor ka ci lai lo ti law a si thiam lo mi si ve hui cu mu hika hmun ahcun a si kho lo mi si hui. Cucaah Bawipa nih an ven ko lai. Bawipa nih a kan ven ko lai. Kan taksa diriamnak ca le taksa rawl caah kan i cheih tukmi hi Kan i sum a hau ding tampi um ve ko. Cu nakin a biapi ngaingai ve mi cu kan taksa rawl a biapi tuk bantukin thlarau rawl zong ha thlarau rawl zong hi thlah awk a ṭha hrimhrim lo hi daithlan awk a ṭha hrimhrim lo hi. Thlarau rawl hna cu tah zei pawl dah an si e? Zei pawl dah an si? Cucu tampi chim hau lo. Tuchun ah hin kan tuah ding te chim ka duhmi si. Theory in, theology in, tuanbia in, chimthiamnak in, bia ṭhaṭha in, bia thlumthlum, bia thukthuk, theology thuk taktak pawl, bia thlum bia al, bia ṭhaṭha a ka kip in hei peh tawn in ka chim kho lo, ka chim thiam lo. Cucaah nifatin te thlarau rawl kan ei dingmi pakhat hnih te chim kaa zuam ko lai. Cucu kan caah hriamnam ṭha teinak petu an si ko lai tiah zumhnak ka ngei. Kan nunnak nifatin kan nunnak ah kan dihlak in ral kan do hi. We are fighting spiritual warfare every day. You are fighting. You are not just simply roaming around. The purpose of driven life in our the book of the purpose of driven life timi cauk um i kan nunnak ah a kan hruai chuaktu ding kan nunnak hi zeidah a si kan nunnak hi zeidah aa timmi si tiah a ṭialtu cauk a ṭialtu pa nih a cauk a ṭialmi rel ah hin A lang ngaingai ko. Kan nunnak hi zeidah a si? Bawipa nih zeidah a kan timhpiakmi si ti hi kan i fian awk cu a hau ngai ve i nifatin te ral kan do, thlarau ral, taksa ral, thinlung ral kan do i cucu nifatin tein thlarau taksa rawl kan ei i zingka kan ei i chun ah kan pawṭam ṭhan colh. Zingka kan ei zan ah ei kan duh ṭhan. A thaizing le bang cu a au in au ko. Nizan ah rawl ka ei cang i tuzing cu tuchun cu ka ei ti lai lo. Nizan ah khan pei ka ei cang cu kan ti bal maw? Rawl nizan ti ni ah khan rawl ka ei cang i tuchun cu ka ei ti lai lo. Ka ei huam ti lo, ka ei cang. Aho man kan ti lo cu. A ṭam ṭhan lengmang ko, a ṭam ṭhan lengmang ko, kan ei ṭhan lengmang ko. Thlarau rawl zong cu ṭhiamṭhiam. Nifatin te kan ei lengmang mi, nifatin te kan tuah lengmang ding mi hi kan thlarau ti rawl hi zeidah si e? Thlarau rawl zong kha zei rel loin zei rel loin kan um awk si hrim hrim lo ti hi chim ka duh i cucaah kan tuah dingmi chung tein pahnih pathum te chung in chim ka duhmi hi Pathian sinah lawmnak bia chim te hi daithlang hlah usih. Daithlang hrimhrim hlah usih. Bawipa kaa lawm tuk e kan timi te hi nifatin tein every minute every moment in Bawipa kaa lawm tuk e kan ti khawh lo hmanh ah kan ti khawh lo hmanh ah kan ti khawh chung in kan ti khawh Bawipa kaa lawm tuk e kaa lawm tuk e ti hi Bawipa aa lawmmi si. Zei pipa kan va tuah khawh lo hmanh ah ka pa kaa lawm tuk e kan va timi te khi Bawipa aa lawm e ti Cathiang nih. Kan thangṭhatmi te hi Bawipa aa lawm e ti. Cucaah kan thangṭhatmi te hi Bawipa aa lawmmi a si ko. Zeipi pa in Bawipa kan lawmter kho lo. Cucaah u le nau hna, thangṭhat hi daithang hrimhrim hlah usih. Cu thangṭhat cu Bawipa kaa lawm e tiah Pathian kan va thangṭhat lawng khin a zari huai lo. A zari lo. Thangṭhat nun kan timi cu Bawipa Pathian thluachuah rel damnak kan hmuhmi chungin himnak kan hmuhmi chungin fanu fapa kan hmuhmi chungin inn le lo kan ngei kan ngeimi chungin motor ṭha kan hmuhmi chungin rian ṭha kan ṭuanmi chungin a zeizong vialte chungin Bawipa kaa lawm e ka pa kaa lawm tuk e ti lengmang ding kan si pinah kan si pinah thangṭhat nun ah aa tlai chih rihmi cu Ka nu ka pa ka lawm tuk ee ti kha a si rih huai. Ka nu ka pa hi vialte na ka cawm na ka zohkhenh ca ka lawm tuk ti aa tlai chih rih. Ka fa ka lawm tuk ee ti aa tlai chih rih. Na hawikom sinah ka lawm tuk ee ti aa tlai chih rih. Na nu sinah, na pa sinah, nan pa sinah, nan nu sinah lawmhnak bia chim hi aa ṭem chih dih. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim herh tuk in nan nu sinah, nan pa sinah, na nu le na pa sinah, na fale sinah, hawi le kom sinah lawmhnak bia chim hi aa ṭem chih ve. Aa ṭhen kho lo. Aa ṭhen kho lo. Cucaah tu nifatin te kan thlarau tirawl zei pipa a kan va rel lo hmanh ah khin ka lawm tuk e kan timi te khi na thlarau tirawl si cu, na thlarau damnak caah thazaang tampi si, thazaang tampi si. Na hawinu, na hawipa, na rianṭuanṭi hawi, na unau, na pu le na pi cungah an tlamtlin lonak le an chambaunak, an ṭhat lonak hmuh peng khi dam lonak a si. Thlarau tirawl si lo. Khi pawl khi zeitik hmanh ah thlarau tirawl ṭha a si bal lo. Cucaah a ṭhatnak zawn te hmuh peng khi, lawmhnak bia chim zia thiam peng khi thlarau tirawl cu an si u le nau hna. Mi chambaunak rumro hmuh le tlamtlin lonak rumro in hmuh le theih le char khi dam lonak a si e ti zong kha tlawmpal te hun chim chi ka duh rih ko. Cucaah Cathiang nih khin Thessalon cakuat nih ti ko khi a zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u, zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin Bawipa nih hi tihin nung hna seh tiah an duh hna e a kan ti khi. Filipi cakuat zong nih Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. I lawm ko tiah ka nolh ṭhan rih ko lai a ti lengmang. Cucaah Bawipa sinah i lawmh kan herh bantukin na nupi na pasal cungah, na fanu na fapa cungah, u le nau rianṭuan ṭi hawi vialte cungah i lawmh hi, lawmnak bia chim hi kan hriamnam ṭha ngaingai a si, kan thlarau tirawl a si ding hrimhrim si e. Thlacam zong hi kan daithlang hrimhrim awk cu si lo i thlacam hi kannih cu mit i chinh lawnglawng in thlacam khi biatak ah kan ruah kho men cu. Kan chim voi hra, motor mawngh pah in, rianṭuan pah in, kal pah in, rawlchuan pah in thlacam a nuam tuk ee ti hi kan chim voi hra a si. Zeitluk in dah kan nunnak ah practice kan tuah i hi thlacamnak siangkai pa, rianṭuan pa, motor mawngh pah in thla kan cammi khi kan kanmah le kanmah tein thlarau tirawl kan eimi si. A taktak ahcun online thawngṭha chim na ngaih lengmang mi nak hmanh in rawl na chuan pa in ka pa ka lawm tuk e, Bawipa he naa pehtlaih hi, Bawipa he kan i pehtlaih khi kan ca thlarau tirawl thaw deuh dah an si cu. Na ngaihmi cu thawngṭha chim thiam taktak mi pawl an thawngṭha chim na ngaihmi khi a ṭha tuk e, a ṭha lo cu si hrimhrim lo, a ṭha tuk. Na ngaih i a ṭha tuk, a thiam tuk, a thiam tuk na ti lengmang mi nakin nangmah tein ka pa ka lawm tuk e, na pa he hawikomhnak na ngeihmi te, na pa he bia naa chawnhmi te kha nangmah ca thlarau tirawl a thaw deuhmi le a ṭhawng deuhmi an si ko e ti zong khi chimchih ka duh ko. Cun a donghnak lei ah peknak zong khi chim lo a ṭha huai lo. Peknak kan ti paohpaoh ah hin thawhlawm lawng khi rel hlah u, phaisa lawng rel hlah u. Peknak ti paohpaoh ah hin phaisa bawm chuah in check ṭial in phaisa va pek lawng khi peknak ah ruah hlah u, ruah ding si lo. Aa tel ve, te aa tel ve. Atu ah hin kan Khrihfabu kan chungtel nulepa tampi nan hun penmi cu Kawl nih a u ti to a ti timi khi thlaithar nan hung chuah lengmang mi ka hmuh tikah hin, aw, Bawipa nih a kan zaangfah hi thong le kum 24 chungah cun hi chaw peknak lei zong in tampi Bawipa nih thluachuah a kan pek ko le a kan pemhter ko lai ti ka hmuh i ka lawm cia, ka lawm cia. Peknak hi zeidah si kun si ahcun thawhlawm lawng maw si? A si hlah e, a si hlah e. Zeidah a si kun si ahcun Bible ca nih a duh bikmi cu na chawnak in mu, na phaisa nakin mu, Deuteronomy paruk pali nih khi chim ko khi Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai ti ko. Jesuh nih atu le tu a chim lengmang mi cu Bawipa na Pathian cu na ruahnak dihlak, na thinlung dihlak, na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi nawlbia vialte lakah ngan bikmi a si ti hi Jesuh hmurka bak a si. Jesuh hmurka bak a si. Cucaah kan chaw kan va pekmi nakin kan chaw kan pek hlan ah Bawipa nih a duh hmasami cu kan thinlung khi kan thinlung dihlak in amah kan dawt khi a duh hmasa bikmi a si. Kan nupi zong nih kan pasal zong nih nu le va karlak ah kan nih kan duh bikmi cu chawva khi si lo ee. Kan thinlung in kan i duh kan i tlaihchan kan thinlung in kan i dawt khi aho paoh nih kan duhmi cu si. Duh tawk in phaisa pumh hnawh in thilthuam pumh hnawh in velh lengmang chuih lengmang khi an i lawmh lai lo cu an i lawmh lai lo cu. Duh paoh in bia hranghrang bia ngan ngan in ṭhuat lengmang vei thil i hruk cawk lo in tuahpiak lengmang an duhmi si lo. Kan hmurka tein I love you ti khi kan hmurka tein kan dawt tuk ee ti khi aho paoh nih duh deuhmi cu a si. Kan thinlung te khi kan thinlung chungah um lo um lem lo tein kan kaa lawng tein si ve ahcun mah cu hmual a ngei ve lo. Cucaah hmual a ngeimi cu kan thinlung dihlak in kan dawt kha a chim duhmi cu a si i na thazaang zong kha Bawipa nih herhmi si. Cucu ka thazaang in Bawipa cu zeitin na ka dawt lai e? Kan thazaang cu zeitin na kan chuah lai? Kan thazaang in Bawipa cu zeitin na kan va dawt lai ti cu nangmah te khan tuak ko cang. Zeidah a chim duhmi si hnga? Na caan sunglawi zong khi a biapi tuk hawi. Rianṭuantu thar, rianṭuantu vialte hi kai ai tlarmi vialte khi tuzing ai tlarmi vialte vialte kha a biapi ngaingaimi cu kan caan te khi si. Bawipa ah kan caan kan pekmi te khi a biapi tuk hringhran. Na caan na rak pekmi te khi Bawipa nih hin rim thaw bantukin a cohlang i na chim thiam lo zongah na tuah khawh lo zongah na hngalh lo zong na ti khawh lo zong na caan sunglawi na rak pekmi khin Bawipa a lawm ko. Hmual a ngei, hmual a ngei. Caan pek loin huai sinah chuah bal ti loin vui hra vui kul huai chuah lio ma vui khat te ma chuah lua khin cun kanmah tein kan i theih ko. A biapi mi cu Bawipa sinah kan caan kan pek khawh khi si. Bawipa sinah na caan pek ti cu va tuak rih hman ko usih law zei khi dah va si hnga? Tampi chim a hau theng lo. A taktak ahcun u le nau hna, ka chim hmasa bangin taksa rawl kan khim khawh nakhnga ding ca company ah thi deng rian nan ṭuan a hman bak. Company ahcun ka no cia sual lai tiah no cia lo tein minute pakhat no cia hman khi company ahcun point um cu mu nan duh bak lo kha. Minute pakhat no cia ka no cia sual lai nan ti caan nazi cheu cu a hlan in nan i thawh cang nan i thawh cang. Keimah ka sayama nu le bang cu pariat ah a thawkmi kha pasarih in ai thawk cang. Ka no cia sual lai ti ka upat a caan upat i ka company ah ka no cia sual lai ti caah cu ve bang in biakinn ah no cia lai ci no cia lai ci ti zungzal hau ve huai. Biakinn vial ahcun point um lo i hei ti bantuk phun. Biakinn ahcun point um lo i ka va no cia zong ah thawngṭha chim ka tan poah ahcun a zati phun in praise and worship kan fale an rak dir hlan ah hin ṭhutden tam tuk long kan fale nih hika hin vung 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 an kan ti piak lo khin nan hung lut i mah hnu lawng khin ṭhutden a hun khat tawn. Pum vial ahcun point um lo nan ti nan in hnawh lo cu nan in hnawh lo cu. Suimilam 11 kan i pum kha atu hi nan hmai kan khap pa ti hna lo. A tho kho lomi nan tam ngai cang rua. Suimilam pakua hna pakua le cheu hna phone chawn in i puan tang in ha lo hung ti hna cu nan hmai kha cu si bak lo. Appointment vial ahcun dei hlan in thawh huai. Pum vial ahcun le suimilam pakua pahra te hna duhtawk in i rih. Cucu Thlarau rawl einak ding ca hin zeihmanh aa sai lo tiah cun nan ruah kho men ko ee. Nan ruah kho men ko. Kan thlarau paw a khim khawh nakhnga ding caah u le nau hna kan caan kan pek zong hrimhrim hi Bawipa nih duh ee. Thlacamnak ding ca caan pek hau cu. Amen. Amen. Thlacamnak ding ca caan pek hau cu. Bible carelnak ca caan pek hau cu. Pathian thawngṭha ngaihnak ding ca caan pek hau cu. Caan pek loin Bible ca rel kho lo cu. Si lo mei? Caan pek loin Bible ca rel khawh si lo. Caan pek loin thlacam khawh si lo. Benefit a si rih huaimi cu motor na mong pa in thla na cammi khi a khuizi tuk si. Rawlchuan bu rianṭuan pa in biakinn ah zanṭim arkhuang in thla na rak cam khawh lo hmanh ah khin rian na ṭuan pa in thla na cammi te khi Bawipa nih a duh ko ee. Caan pek Vui nih na kemchi cu rian na ṭuan pa in thla na cam chi kha zeitluk in dah naa va miak. Caan pahnih na kemchi cu si ko lo mei rian zong a tlamtling. Na rian zong kha tlamtling i thla zong na cam chi tikah a va ṭhat khawh ning a va miak khawh cu tal cu kan ti khawh lo maw? Rian na ṭuan pa in biatak te cu ti Bawipa hi i peih le lo. Cucu kan beisei tuk nak cu ka cam lengmang thla ka cam chih lengmang mi ka chim chih lengmang mi rian na ṭuan pa in company ah kan hallelujah ka pa ti Bawipa he naa pehtlaih na caan na pek chih company na caan na pek chih Bawipa na caan na pek chih Bawipa he bia naa ruah chih tikah cun Bawipa aw na theih tikah cun company in cun Bawipa aw na theih bak ah khan cun rianṭuan pa in Bawipa he bia naa ruah naa ruah ah khan cun zeitik ah dah lakha ka chuah lai i cheuhra cheukhat hi Bawipa sin a phan lai ti hi naa ngaih tuk cang naa ngaih tuk cang cucu automatic a si aa ṭem chihmi a si Bawipa aw thei lo in cu ai pe kho lo Bawipa aw theih lawnglawng in pek khawh a si Bawipa he bia i ruah lo in cun na pekmi kha sorry a si thluachuah na hmu lai na tein Bawipa sin na phan lo kho men. Sihmanhsehlaw Bawipa aw na thei tak Bawipa aw na fiang i company he Bawipa company ah cun Bawipa he ṭha tein nuam tuk in bia naa ruah ah khan cun thlau khawh na si ti lo. Thlau khawh na si ti lo. Company ah rianṭuanmi tampi nan si i cucu kan pemh lo caah a si rua lai tiah ka ruahmi cu kan hnu zarh hmasa le i thongṭha ka chimmi kha kum khat ah thawhlawm vui hnih te a chiami hi minung 70 hrawng kan si hrim ka cu Bawipa ka ngaithiam ko hi number ka rel sual ka rel sual ka ngaithiam ko kum khat ah thawhlawm vui hnih te a chiami an min cizin ka rel sual ca Bawipa ka ngaithiam ko ti Mualphonak cu si hrimhrim lo ee, ka duhfah caah a hung si i ka ngaithiam ko u law. Cucaah u le nau hna, caan pek hi a biapi tuk hringhran ee Bawipa caah. Thlarau tirawl hi mi nih an rak kan tuh lai lo ee, kanmah tein kan ei hau. Kan ei hau. Pastor nih rak, rak tu le rianṭuantu le evangelist le thawngṭha chimtu hna nih missionary nih rak nih thlarau tirawl an rak kan tuh lengmang khi hnga loin kanmah tein kan ei hau ee ti chim ka duhmi si. Kanmah tein thlarau tirawl ei cu zei si ee na caan pek i Bible ca na rel i thla na cam i na caan pek in Bawipa aw thei dingah Bawipa na hlam i Bawipa bia na ruah hi kan caah thlarau tirawl ngaingai an si. Tukum ah hin cun kan tuah ding hrimhrim ka chimmi si. Bia ṭha ṭha bia thlung bia thuk thuk lak ding ka thei lo ka chim kho lo ka la kho lo Bawipa aw theinak ding caah thlarau tirawl cu nangmah kut ah um ko taksa rawl kan i cheih bantukin thlarau tirawl zong kanmah tein biatak tein i chei ve usih law kan thlarau paw khim ko lai ee Kanmah tein kan i cawm khawh ko ee, kan i cawm khawh ko. Thiang Thlarau nih an bawmh lai i thlarau tirawl na eimi kha thlarau nih ṭhawnnak an pek ko lai, an bawmh ko lai. Cucaah thong ni le kum 20 le kum li chungah hin kanmah tein biatak tein thlarau tirawl einak chungah i chei usih law, i phum hram hna usih ti hi sawm kan duh hna. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.